Na gusika mutu wa Sorobotiro ni ngo kumenya bune serikali nigegendete kubika emerobiri mekirano asokwenekia obokoleri obuya ase sekta y'ekisemi litko lya lero abisi y'omubunge obumachoge burabu kubwatirana nebengi ya Equity nigo baba kurwa obokonyi ase nsemo yebirogo okia ase eskuru y'oboroso ya Iyenga asokwenekia buna aborokigwa beskuru ngonyora bali ekisemi obwikirano mulikito Hamisi Josephat na mange. Serikali ya Kenya nene wizara y'ekisemi nigegenda tokobe kwenekia buna abana bonsi bo mu Kenya wanyara ko bakwanyura ekisemi gwetera omuroberio boko baira ase kiskuru elinde na barabu banyara ko bakwegenderia sobugima bwabo bwakira lituko lya lero nigo ebengi ya Equity yanyara ko bekubwaterana amana obisi yo muchumbo be constituency yabo machoge barabu engineer Obadia Barongo lyokoneke buna banyara ko bakwena no bokonyi bwebirogo uchiasi skuru imia constituency yo kati yabo eskuru yoboroso ya Iyenga oro kelinga ntwanje tamasomo elinda abana baito bagendere gosoma ntumaete ng'abana mbatekeire gosoma naende twaranga tiga tubaretere ebirogo bikeigo bibanyare goikaransera elinda amasomo amwe machoge burabu agendere gosoma no toramono mweshimiwa ino ase ogokora egasi ya amasomo nebinto nebinge torakore tunebengi ya Equity no toramona ino kwana korwa ase skuru iyo nigo bo bisabe bengi iyo bate beringe bengi nyare ko bekonekia buna nyare ko bage gosira kisemi tari chiriche sekondari choka kolende nonye ase skuru cyoboroso ase okona na bokonyi bwebirogo bunobyo liko waheshimiwa tumekuja ile tunaita CSR na leo niko hapa hii area ya Bomachoge Burabu kupatiana desks kusaidia wazazi wa mashule ya primary school katika hii sana junior secondary uplift mambo ya masomo kwa kuwapatia zawadi kidogo tu ya desks tusaidiane katika hiyo partnership. Omwalimu omonene bwe skuru yi nigo baiganyara ko baga gwesokia na korokyo mogokoye ubatekana nogosirwa kwebirogo ukukura chikobo kwenekia buna abana banyara ko bakonyora ase bagoisaransa no ase abagana mwarure ase Equity Bank asogo chase skuru yaito litukoria lero asogo chatokonya ase mayo birogo ebio abana baito babwate umuchando monene igo twakirembye mono omuchimiwa weriye ne committee ya kuru CDF omo CDF manager bo igokorwa ase constituency ya Bomachoge Burabu nigaenekeire abamenye be constituency yo buna abisi yo mochumbe nechikobage koenekia bunanyare kobage gosira omorobero w'ekisemi kubaterana amane byombe gati yabo ebengi ya Equity tigangire ritangani bageli wakeru muchumbo ito mwesimi wa engineer Obadia Barongo asinge jyo kubwaterana nebengi yeto ya Equity Bank yagerire baretera magendera ega so we believe and trust buna emeroberi yo gwetrase manage ito Robinson tugendere kubwaterana buna ateba na no mwesimi gweto kare samba mana barabwe emeroberi negendera kore kamira ase constituency ya Bomachoge Burabu aba bwatani gati yabo abayiboli be skuru iyo nigo banyara ko bagochengera nabo igokogania ebengi iyo nyare ko bage komenta kwena no bokonyi elyo kwena kiabuna abana banyara ko bakonyora asagia bagosomera ngiraniri ebengi ito ya Equity ngambi ya mono waigo na inde ngiraniri umuchumbo ito oyo twanjite mono noli wasoni Obadia Barongo asinginchi yamangana maya namagenderero aorokiri asingincho ya constituency ito ya Bomachoge litanga ninchende no mogoko manene ekere naro mugambio ito rero nababisa kuru Equity batoretere birogo gaiga abana baito bacha goikaranzira omwalimu omonene bo igoniga ko bakoboria abisi omochumbe kubwaterana amone bengi ya Equity banyara ko bakoenana ogosira kwa bene elyo kwenekia buna kinyumba chake bara nabo igo amagacho anyare ko gakobekwa ase skuru iyo togo saba ase mbali na ogokonya twakonyiru rero kera nyarikane nabo torakonyu enze mwechicho ne birasi elinde eskuru yaito enyare gotwara
omorembe ase ensemo ya amagacho. Kuripotiri kataseni Kiandize TV kule skuru yoboroso ya Yangeye kutoka Imeye constituency ya Bomachoge Borabu, Imeye county ya Kisii, Eliterana Josephat Amese.